Deseo di bera bera p'e mayornan ta pa nan ta hopi mas envolví den enseñansa di nan yunan, pasobra mi ta bisa kon bai bin nos ta e motor tras di komo mayor bo ta e motor tras di bo yunan. Anto pa duna tur lokual ku ta keda na nan manera di bisa nan alkanse i lokual ku nan por komo mayor pa tambe ta envolví den estudio di nan yunan. No ta importa si nan ta na kleuter, si nan ta na skol básiko, skol sekundario, hopi biaha nos ta wak ku nan ta hopi envolví den skol básiko pero Despues ora nan yega na skolnan grandi, mayornan ta pensa ku e muchanan ta bira grandi, pero semper e atenshon lo ta hopi importante i tin kontakt konstantemente ku bo dosentenan, preokupashonnan ku bo tin komo mayor. Bai saka bo dosente, bai saka e dosente puntra kiko ta pasando, no kore tira di biaha, bai boka na palabra, bai, bo sa mi ta bisa hopi biaha nos tin e tendensia ei ku nos ta preferá di hiba e guera pafó en bes di bai saka e persona anto kombersá kuné puntra kiko a pasa. Dus tin hopi kontakto ku skol, esei lo mi desea pa e mayornan, hopi pasenshi, so no ta fásil bera enseñansa a kambia hopi. Pa e alumnonan, pa tur e muchanan ku ta kuminsá, hopi bia bo ta wak e muchanan ta kuminsá ku hopi entusiasmo. Entusiasmo ta haltu ke men ban mantené, ban yuda nan pa nan tin mantené e entusiasmo ei haltu, anto pa nan duna tambe tur kos di nan for di promé dia. No na final anto nan sa ku tin ora ku nan ta faya, anto na final nan ke kore traha duro nan no ta logra. Ke mei ègt pa nan tuma edukashon komo e yabi pa nan futuro. Dus eseinan anto pa e dosentenan, mi no por laga mi dosentenan afó, e dosentenan mi desea nan hopi éksito tambe i hopi perseveransia, pasenshi, anto pa nan mi sa ku hopi di nan ta traha ku amor. Anto pa nan sigui hasi e trabou aki ku hopi biaha no ta esun mihó mirá den komunidat, spesialmente si bo ke korigí tin ora sierto kos na sierto muchanan. Anto pa nan sigui ku nan bon trabou. Anto pa no pèrdè entusiasmo tampoko, pasobra hopi di nan ta masha entusiasmá awor aki ta bezig preparando nan klasnan, hasi tur kos pa nan keda mantené e energia ei.